Jangan pernah jauh dari Al-Qur'an, karena hatimu akan lebih tenang ketika dekat dengan Al-Qur'an, hidupmu akan lebih lapang ketika engkau dekat dengan Al-Qur'an, bahkan hidupmu akan dimuliakan kalau engkau sering memuliakan Al-Qur'an, karena ternyata apapun yang dekat dan melekat dengan Al-Qur'an pasti mulia bulan diturunkannya Al-Quran jadi bulan yang paling mulia. Bulan Ramadan. Manusia yang diberikan wahyu Al-Quran jadi manusia yang paling mulia. Nabi Muhammad SAW. Alaihi Wasallam Kota yang menjadi tempat diturunkannya Al-Quran jadi kota yang paling mulia. Mekah dan Madinah. Dekati Al-Quran agar engkau dekat dengan kemuliaan. Hari ini Ahilman sedang berada di depan Gua Hiro.